Pwy ydw i? O lle ddes i? Pam ydw i yma? Pam ydw i am gwybod? Pam rydym yn ddioddef? Lle gallai ddarganfod gobaith? A ydy Duw yn bodoli? A fedrwn wybod yn sicr? Fyddai'n bosib i'w cyfarfod. Mae Duw yn agosach na beth rydych yn meddwl. Does dim gwadu fod y wlad fach yma, o fôn i fynwy, yn llawn o harddwch a golygfeydd sy'n gwbl rhyfeddol. Golygfeydd sy'n syfrdanol yn esgor a rhyfeddod. O fawredd cadar neu mynyddoedd, lle mae cerddwyr yn crwydro hyd lwybrau cyfarwydd ac yn darganfod pethau newydd. I'r treithau lle daw teuluoedd i chwarae, lle daw syrffwyr o bob cornel i ymlid y don nesaf. I'r erwau o barciau a goedwigoedd, llefydd sy'n ei hatgoffa o fawredd byd natur, llefydd i ymlacio, llefydd i gael heddwch, a tawelwch sy'n bryn anghyffredin yn ein byd arferol. Mae gan bob un ohonom lecyn arbennig, lle i fynd i sefyll a syllu, llefydd lle rydym yn llythrenol yn anadlu mewn, i geisio amsugno'r amgylchedd naturiol. Llefydd i ddeffro syndod a rhyfeddod y plentyn sydd yno. Mae'n ddigon hawdd mynd i ymarfer corff mewn gampfa, neu ymlacio mewn amryw byd o lefydd, ond mae rhywbeth arbennig am ymlacio yng nghanol byd natur. Rhywbeth sydd rywsut yn eich helpu i ail ddarganfod eich hunan, i gael golwg newydd, persbectif newydd. Llefydd i ail gysylltu gyda rhywbeth sy'n fwy na ni ein hunain. Rhywbeth oesol. Rhywbeth sy'n aros. Cwestiwn. Beth yw'r atynfa i lefydd fel hyn? Ar wahân i'r gwyliau, yr awyr iach, yr ymarfer corff, beth sy'n peri ein bod yn ymlacio cystal ac yn cael ein hadfywio mewn llefydd fel hyn? Wrth syllu'n hir ar y canopi o ser uwch ein pennau, neu wrth blygu i'w wrando ar sŵn y miloedd o greaduried bychain dan ein traed, neu wrth gael ein swyno a rhyfeddu at y clytwaith o liwiau sydd yn y greadigaeth. Be sydd yno sy'n ein hysbrydoli gymaint? Be mae'n ei wneud i mi? I ble mae'r cwbl yn cyfeirio fe enaid? Pan yn ifanc, es i i anifeilfa lleol ac i'r arddangosfa nadroedd mawr. Wrth gwrs, roeddwn yn gwrando'n astudd ar y dyn oedd wedi dod ar nadroedd anferth i'w dangos i ni. Roedd yn esbonio mor glyfar oedd ei cyrff, bod neidr yn medru gwneud y pethau mae nadroedd yn ei gwneud yn berffaith. Ac ni allai'r arbenigwr beidio defnyddio'r ymadrodd, mae wedi ei gynllunio'n arbennig ar gyfer hyn. Mae wedi ei gynllunio'n berffaith ar gyfer. Diddorol. Pan fydd rhywbeth yn gweithio'n berffaith, dyn ni'n naturiol yn tybio fod rhywun wedi ei gynllunio ar gyfer yr union dasg yna. Mae hyn yn gymaint rhan o'n ffordd o feddwl, fel na allwn beidio defnyddio iaith cynllunio fel hyn. Wrth gymryd cam yn ôl o fyd y neidr, ac edrych ar yr holl amrywiaeth rhyfeddol o anifeiliaid, ac yn ar fyd natur yn gyfan, gyda mater, lle ac amser yn gweithio gyda'i gilydd i wneud gweddill y bydysawd, rhaid gofyn, fyddai'n bosib i'r cwbl gydweithio mor berffaith ar ddamwain trwy rhyw broses ddall o brofi a methu? Os yw'r cynllun rhyfeddol yma i weld yn y bydysawd,
Ond ydyw hyn yn galw am gynllunydd mwy rhyfeddol? Hyd y gwelai o beth ydych chi'n gweld ar lefel moleciwlar yn y gell, o'r bacteria symla i'r anifeiliaid mwyaf, mae yna dechnoleg moleciwlar anhygoel sydd yn gyrru'r cyfan. Jyst rhoi enghraifft i chi, os ydych chi'n cymryd tanwydd bywyd, sef ATP, sy'n rhoi ynni y holl brosesau'r gell a bywyd yn gyfan gwbl. Mae'n bihafio chydig fel petrol mewn car, lle ydych chi'n cael carbon dioxide a dŵr wrth losgu'r tanwydd yn yr injan. Ond wahanol i'r car, lle ydych chi'n gallu ailgylchu'r tanwydd o gwbl, chi'n ailgreu'r petrol. Mae ATP yn cael ei ailgylchu yn y corff, a mae yn y corff dynol, dyn ni'n ailgylchu tua'n pwysen cyrff yn hynny tua 70 kg o danwydd bob dydd, sydd yn anhygoel pan chi'n meddwl amdano fo. A mae hyn i gyd yn cael ei wneud gen beiriannau bach trydanol sydd llai na rhyw 100 milfed o filimetr mewn maint, yn anhygoel o fach. A mae rhain yn gweithio'n arbennig a allwch chi roi'r holl ffisegwyr, cemegwyr, biolegwyr y byd at ei gilydd allan ni'n meddwl am trio creu rhywbeth o'r fath. Ac eto mae hynna'n digwydd yn holl bywyd. Mae'r cwestiwn yma gyd yn gymleth a mae'n beryglus beidio bod yn rhy simplistig yn y ffordd ni'n trin y cwestiynau. Ond erbyn allwn ni ddim profi na datbrofi bodoliaeth Dduw o'r drwywyddoniaeth, dwi'n credu bod be dwi'n gweld o'r dystiolaeth yn pwyntio'n gry at y ffaith bod yna greawdwr tu ôl y cyfan i'r hwn dyn ni rhaid fod yn ddiolchgar am y bywyd. Ac os dyn ni'n cael yn bywyd drwyddo fo, yna mae rhaid ni ofyn beth sgynna fo a be mae o eisiau genno ni yn ein bywydau ni hefyd. Yna'n cwestiwn bwysig iawn. Oes posib i brydferthwch mor rhyfeddol a chynllun mor gain fodoli heb greawdwr? Dyn ni gyd yn gofyn y cwestiwn rhywben, sut ddaethon ni yma? Pam ydw i yma? Os yw'r dystiolaeth yn gynyddol awgrymu fod yna gynllun, fod yna feddwl, personoliaeth, fod yna rym tu ôl y cwbl, y cwestiwn naturiol wedyn ni yw, pwy yw'r cynlluniwr? Pwy yw'r athrylaeth dwyfol sydd wedi meddwl am hyn i gyd? Pa fath o rym goruwch naturiol allai fod wedi ei greu? Meddyliwch am y posibilrwydd hwn am eiliad. Beth os nad rhyw ddamwain ydym? Nad canlyniad siawns mewn gêm o rwlet cosmig? Beth os nad grymoedd dall sydd wedi llunio ein hamgylchedd, ein rhywogaeth, ac yn y diwedd ein tynged ni, ond Dduw cariadus sy'n cyfeirio a gofalu. Yn yr ysgrythurau drwy lais y proffwydi, ceir y darlun dro ar ôl tro o Dduw fel crochennydd. Mae'r proffwyd Jeremia yn ysgrifennu fel hyn. Eithym i lawr i dir crochennydd, a'i gael yn gweithio ar y droell. A difwynwyd yn llawr crochennydd y llestr pridd yr oedd yn ei lunio, a gwnaeth ef yr eildro yn llestr gwahanol fel y gwelai'n dda. Ond i alla fi eich trafod chwi ti Israel, fel y mae'r crochennydd hwn yn ei wneud ar clai, medd yr arglwydd. Fel clai yn llawr crochennydd, felly yr ydych chwi yn fy llaw i ti Israel. Cwestiwn. Beth os oes yna gynlluniwr y tu cefn i'r bydysawd? Nid un sydd wedi creu'r cyfan fel cloc, sy'n cadw ei hun i fynd, ond un sydd fel y darlun yma, un sydd fel y crochennydd, gyda'r gallu dwyfol i siapo a mywldio, a'i fod yn parhau i wneud hynny yn hanes popeth a wnaeth? Beth os yw Dduw mewn cyswllt ac yn cymryd diddordeb brwd yng ngwaith ei ddwylo, yn ei fyd, ynom ni? Beth os yw ei sylw, ei gariad yn dal wedi ei hoelio yn y fan yma, y funud yma? Y mae hwn hefyd yn ddarlun o lestr sydd heb ei orffen, yn un sydd wedi ei sbwylio mewn mannau.
ond mae'r crochennydd yn gwybod beth sydd orau ac yn dal ati i weithio arno a'i ail wneud. Beth os yw o bwysig o beth dwi'n ei wneud ar bywyd a greodd ar fy nghyfer? Beth os allwn ni ddim darganfod ei potensial llawn, ond yn ei gwmni ef? Ni allaw ddarganfod fy hun yn llawn heb ildio fy hun iddo. Mae ganddo gynllun mewn golwg. Mae'n gwybod beth sy'n ore. Mae am weld yr hyn sydd ore. Ac os yw hyn yn wir, beth sydd i'w wneud gyda'r reddf fyna sydd yno fi geisio siapo fy mywyd am dyfodol fy hun? Alla i stopio ceisio cymryd lle'r crochennydd, lle'r cynllunydd, a dysgu gorffwys yng ngafael ei ras? Oes mae ddeiant am y craciau, a'r hyn sydd wedi torri? Oes posib fy ail wneud i? Ydy'n bosibl fod y llefydd hynny y byddwn yn dianc iddynt yn ein hadfywio am ei bod yn arwyddbyst i'n henaid o realiti mwy, sef ein bod wedi'n cynllunio'n brydferth gan Dduw sy'n dal am ein siapo i fod yr hyn a'n cynllunio ddyn ni fod? Meddyliwch amdano. Siaradwch amdano. Holwch.